Hello viewers, Hindi te muskan koa tu hoile smile ke koi. Smile bi bishi types ase, hoile bi aji laga video te duitai mention kuribo. A gentle smile, etu smile para family te love aro peace ani di. Ekta smile ase ki calculating smile. Calculating smile mane ekta bia kam nakura age te smile kura ke calculating smile koi. Aji laga video te ekta maiki Muskan koi kena thaka para tai laga naam itself tu smile ase. Hoile bi family ke kineka tragic tu ani dise. Aro tai laga naam Muskan ke nimili kena tai niju laga husband ke kineka morai dise. Aji laga video te chilling story kuntu recently Meerut te happen hoise. Viewers khan, aji apni khan ke share kuri dibole etu video loi kena ahi ase. मुस्कान ने अपने पति को खाने में नशीली दवा मिलाकर बेहोश कर दिया। बेहोशी के बाद मुस्कान ने अपने दोस्त साहिल को अपने घर बुलाया। पहले से तय प्लानिंग के तहत साहिल एक तेज धार वाला चाकू और उस्तरा लेकर आया। इसके बाद मुस्कान और साहिल ने मिलकर सौरभ के सीने में ताबड़तोड़ वार किया और उसकी हत्या कर दी। हत्या के बाद लाश को बाथरूम में लेकर गए, जहां गला काटने के बाद लाश के 15 टुकड़े किए। In the year 2016, Meerut, the sports city of India te duijon lovers, Saurabh Rajput aro Muskan Rastogi love marriage kura thakise. Taijon laga relationship ke specially Saurabh Rajput laga family khan para munzur noha thakise. Hoile bi Saurabh Rajput para etu maiki Muskan Rastogi ke bishi khushi pa para taijon tu hoile court marriage kura thakise. Last te duita parents khan para bi taijon laga marriage kuri accept kuri kena ekdam normal life tu hoile jai thaka thakise. In the year 2019, Rajput aro Muskan laga family ke ekta maiki bacha tu jonom kura thakise. Aro taijon laga family tu hoile ekdam normal aro ekdam peaceful te buhi kena ahi ase. Huna hisab te etu duita couple tu marriage noha age te Saurabh Rajput tu hoile navy kam kuri kena thakise. Hoile bi after marrying Muskan Rastogi, tai even tai laga job tu give up kuri kena tai laga maiki lore buhibole decide kura thakise. In the year 2023 te huna hisab te Saurabh Rajput tu hoile USA te ekta kam kuribole jai thakise. Eneka jai thaka homoi te Muskan Rastogi aro Saurabh Rajput laga friend Sahil, taijon tu hoile relationship te thakibole shuru hoise koi kena hunise. Etu laga relationship opor te Saurabh Rajput para bi huna thakise. Eneka huna para tai even tai laga maiki ke divorce kuribole kosis kura thakise. Hoile bi tai laga family khan para mana kura para aro specially tai laga maiki bacha ke morom kura para taijon tu hoile break up nohoi kena thakise. Eneka family problem ola piche te bi Muskan Rastogi aro Sahil Shukla tu hoile relationship te thaka tu hoile chara nai. Saurabh Rajput tu hoile USA te thaka nimite etu laga advantage loi kena Sahil Shukla aro Muskan Rastogi tu hoile taijon log pai thakise. Eneka log pai thaki kena taijon last te Saurabh Rajput tu hoile dunia para hatai dibole decide kura thakise. Aro huna hisab te Sahil Shukla tu hoile drug addict manu thakise. To Muskan Rastogi bi Sahil Shukla para drugs tu hoile khai thakise. To taijon laga relationship tu hoile specially drugs khai kena ekdam takot hoi ja thakise. Eneka hoa para last te taijon laga rasta te block kura Saurabh Rajput tu hoile hatai dibole decide kura thakise. On 24th of February 2025 din, Saurabh Rajput tu hoile USA para tai laga maiki bacha birthday kuntu 28 February din te manibole ase, etu celebrate kuribole tai Meerut te tai laga maiki osor te wapas aha thakise. Eneka Saurabh Rajput India te wapas naha age te hi tai laga evil maiki Muskan Rastogi para tai laga mota tu hoile morai dibole ready kuri kena thaka koise. Huna hisab te etu maiki para dukan te jai kena duita chaku tu kinise aro even sleeping pills khan tu kini kena ready kuri kena Sahil Shukla aro Muskan Rastogi para tai laga mota tu hoile 25th of February din te khotom kuri dibole ready kuri kena thakise. 25th of February 2025 din te bi Muskan Rastogi para tai laga mota ke tai tu unconscious bonai dibo nimite sleeping pills tu hoile bhat ke melai kena khilaise. Luckily, etu time te tai laga mota tu hoile iman unconscious nohoa nimite taijon para namorai kena charise. Eneka chara piche te bi tai laga evil maiki Muskan Rastogi tu mon change hua nai. Eneka hua para hi Sahil Shukla aro Muskan Rastogi taijun pra second attempt tu hoile 4th of March 2025 din te carry out kura thakishe. Etu din te hosa bi Saurabh Rajput laga life tu loa thakishe. Huna hisab te Saurabh Rajput laga bhat ke sleeping pill tu melai kena Muskan pra khelaishe. Enaka khela pra Rajput tu unconscious hoishe. Unconscious hua piche te tai laga lover Sahil mati kena chaku pra multiple times stab kuri kena morai dishe. Enaka mora piche te bi Muskan aro Sahil taijun pra etu mota laga dead body tu hoile 15 pieces nimite tukra kuri dishe. Enaka tukra kura piche te bazar pra ekta plastic drum ani kena tate dump kuri kena etu laga opor te cement pra cover kura thakishe. Saurabh Rajput laga dead body tu hoile 18 March 2025 din te pa thakishe. Etu tu kinaka paishe koile tu Muskan buhi thaka ghor tu hoile rented ghor ase koishe. To ghor malik khan pra etu ghor tu hoile repairing nimite tahan ek din ahishe. Ek din ahi kena etu blue drum tu hoile uthabole kosis kurishe. Enaka kosis kura time te drum tu bishi bhari thakishe. Enaka thaka pra ki ase koi kena dhakana tu khulishe. Khula time te ekdam foul smell tu hoile tate pra olabole shuru hoishe. Enaka ola pra ghor malik khan pra police khan ke inform kurishe. Police khan aha piche te tahan investigate kura piche te last te janishe ki etu tu hoile manu laga dead body ase koina jani loishe. Etu piche te tai laga maiki Muskan Rastogi pra tai aro tai laga Sahil taijun pra tai laga mota tu hoile morai dishe aro mora piche te etu plastic drum te dump kuri dishe koina reveal kura thakishe. Etu laga investigation te ekta conspiracy reveal kuribole para tu ki ase koile tu Muskan Rastogi pra tai laga lover Sahil ke kinaka convince kuribole parishe Saurabh Rajput tu hoile hatai dibole. Huna hisab te Muskan pra Snapchat te ekta fake account Sahil laga ama laga naam te khuli kena thakishe. Aro huna hisab te Sahil laga ama tu hoile 1 year ago muri kena thakishe. Enaka ekta fake Snapchat account khuli kena Muskan pra tai laga lover Sahil ke ekta message pathaishe. Etu laga message te koa tu hoile Muskan Rastogi tu ekdam bhal maiki ase, tai ke shadi kuri lobi aro tai laga mota tu hoile hatai dibi koi kena message tu likha thakishe. Enaka dikha pra Sahil tu hoile convince hoishe. Hosa bi tai laga ama kuntu muri kena ase, tai laga atma pra tai ke kotha koi ase naki koi kena tai convince kuri kena last te Saurabh Rajput tu hoile morai dibole tai bi munjur hua thakishe. Enaka convince hua piche te taijun pra Rajput tu hoile 4th of March din te morai dia thakishe. Aro etu laga investigation te hi police khan pra janibole para tu hoile neighbors khan pra koa hisab te Rajput laga 6 year old daughter pra tai laga papa tu hoile drum te ase koi kena point kuri kena kotha koi thakishe koi kena police khan pra janibole para bi etu koi ase. Aro police khan pra koa hisab te etu maiki bacha pra bi tai laga papa ke morai dia tu hoile tai pra bi dikhise naki koi kena suspect kura bi huni pai ase. Etia accused Muskan Rastogi aro tai laga lover Sahil Shukla taijun tu hoile police custody te 24 days nimite thali kena thaka huni pai ase. Etia out of frustration, victim laga ama pra kandi kena koi ase ki Muskan aro Sahil, etu nohoi kena Muskan laga family khan bi sob tu hoile hang kuribo lage koi kena appeal kuri ase. Aro on the other hand, maiki laga parents khan pra koa tu hoile ekdam positive ase. Tahan pra koi ase ki olta Rajput tu hoile ekdam bhal manu thakishe. Hoile bi taijun laga maiki bacha pra hi tu etu nisna crime commit kura tu hoile hunibole napara aro bear kuribole napara ekta ase. Etu nimite law pra taijun laga maiki bacha opor te ki lobole ase, ki action lobole ase, lobi. Aro even tai hang kuribole right ase koile tu tai ke hang kuribi koina maiki laga parents khan pra bi koa viewers khan apna khan ke janai di ase. So viewers, aji laga video te on 4th of March 2025 din Meerut te ekta chilling crime commit kura, kute maiki pra tai laga lover logote mili kena niju laga husband life lui dia. Viewers khan, aji laga video pra ekdam chilling crime story apna khan ke share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video.